Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder LS 17 op Plattdüütsch. Ja, ik bün hier kräftig an Döschen. Un mi is hier an disse Koort wat opfallen. Sekerlich nich nix Leepes. Ik mutt ok mal kieken, of et villicht nich al 'ne annere Version gifft, wo dat nich mehr passeert. Un zwar hier. Oder bi mien Döscher is de Schwattablage kaputt. Hier kann man döschen un döschen, denn maakt de kien Schwatt. Un denn irgendwann haut de dat all op mal rut. Köönt ji dor sehn. In de Riege kann man sehn. Un denn haut de dor so 'n Bült rut. Dor achter noch mal. Op dat annere Feld, dor bi dat Feld Nummer 20, wat ik maakt hebb, dor hett et gliekmäßig maakt, immer an de sülvige Steed. Aver hier is dat immer ünnerscheedlich. Kann man sehn, hier hett de weer 'n Bült. Hier vörn hett de bloots en beten hier. Hier, nu hett de weer de ene Stelle dor. Woran dat liggen kann. Aver villicht is dat Problem al behoven. Un ik mutt mi bloots mal 'ne annere Koort besörgen. Weer ja schaad, ik speel disse Koort hier ganz geerne. Un weer ja schaad, wenn dat nich mehr funktioneert. Aver ik glööv, ok wenn dat jetzt bloots bi disse beiden Feller is, denn is mi dat ok egal. Ik wull ja bloots mal weten. Villicht kennt een ok ja de Lösung, of dat villicht en anner Problem is, wat nich an de Koort liggt. Kann ok ja ween. Ik wull ja egentlich eerst weer opteken, wenn ik mit Döschen fertig bün. Aver hier hebb ik mi dacht, dat wies ik jo doch mal un teek noch mal en Deel op. Ik hebb jetzt dat Feld 20 hebb ik maakt, denn dat Feld dor achter, dat hebbt ji ja sehn. Un denn mutt ik als nächstes, mööt wi denn noch hier 12 23, 12 22 hebbt ji sehn, 22 hebb ik maakt. Jetzt bün ik bi 19 un Feld 23 mutt ik noch döschen. De Affohrer funktioneert super. Ja, un bit jetzt hebb ik, ik hebb dat ja immer direkt na denjenigen Markt henfohren, wo dat am günstigsten is. Dat hett mi bit jetzt 43.428 Euro bracht. 38.000, ik will nich leggen. 5.000 harr ik noch op 'n Konto. Ik hebb dat ja op stuur, ik speel ja op stuur. Un dor gifft ja nu nich so veel Geld. Hier, also de Affohrer gifft nix, de is super. Also dor gifft echt, ik bün begeistert von dat Ding. Will ik mal even wachten, he kummt foort weer. Maakt överhaupt kiene Metzgen. Ok de Streck op de Straat. Eenmal hebb ik hatt, dor is he an de Leitplanken hangen bleven. Un dor is Spööl infohren. Aver dat weer eenmal. Aver ik hebb ja nu disse automatische Sekerung drin un dat is mi dat nich so wild to. He parkt ok nich in Gemüse, de Affohrer, also he wacht ok immer fein, bit de Döscher weg is. Nee, löppt echt goot. Sühst du? Jetzt leggt he los. Döscher is weg. Nu leggt he los. Un he parkt echt immer so, dat he nich in Weg steiht. Un wenn he op de anner Siet von Naber is, bi Naber is, also. Is schon goot, wat he maakt. Ja, wat ik hier nu to seggen sall, dat weet ik ok nich. Hier seht ji weer. Aver dat hett op dat anner, wie gesagt, op den annern Slag, dor hett he dat ok al immer maakt. Aver wie geseggt, Stroh is ja nich weg. Dat liggt doch denn bloots wieder achtern op 'n Bült. Tee is sogor weer op. Hier. So. Ik mutt mi immer weer wunnern, wenn man dor vör sitt to spelen, wie goot dat is. Wie gau de Tiet hengeiht. Mutt man vörstellen, de Tiet löppt eens to eens, ne? Un dat is nu al weer in-game al weer Viertel na 12. Ik bün üm 7 anfangen. De Tiet geiht hen, man glöövt et gor nich. Aver ik mutt togeven, disse Deel is al 'ne annere Staffel. Gegenöver von de letzten Deel sünd al twee Daag vörbi. Ik speel tüschen ok ja noch wat anners, nich bloots LS. Un ik speel ok ja Saken, de ik nich opteken do, manchmal. Wat ik jetzt disse Daag noch komplett in een Rutsch to Enne spelen will, is Tomb Raider. Dat ik dat Speel fertig krieg. Ik bün dor begeistert von, aver spelen do ik ok nich. Komisch. Dor kummt mal bold de ne'en Deel rut, oder is er, glööv ik, sogor al rut un ik kumm gor nich in de Pötte. Aver ganzen Dag vör 'n Rekner sitten kannst ok nich. Wat ik immer in een Rutsch spelen do, wo wi wirklich, wo ik lange vör sitt, is, wenn wi The Hunter speelt. Also denn bün ik 4, 5 Stünnen an Stück. Sünst nich mehr so. LS spööl ik ok meist blots dat, wat ik opteken do. Ja, man, ik teken ja nich alles op, nur tüschendrin denn immer mal en Deel, ne? Sünst harrn ji jetzt al weer 15 Folgen, harrn ji jetzt al weer Dösken hatt. Heff ik fröher ja immer maakt, immer een to een optekent, aver dat kannst nich. Dat funktioneert nich. Also in Moment bün ik de Menung, mien Dösker harr lange weer togange ween müsst. Dat sall över 80 %, oder he wachtet, dat ik dreih. Dat kann natürlich ok ween. Mutt ik mal sehn, wat hier foort passeert. De harr egentlich al ünnerwegs ween müssen. Bi 80 %, bi 75 leggt de los. So, Kolleeg, ik heff dreiht, du kannst jetzt anfangen. Nee, de will nich. Dor stimmt wat nich. Dor passt wat nich. Hey, Olle, wullt du nich arbeiden oder wat? Kien Dösker in. Nee. Du büst dran. Ah, dat kummt, wiel de nich op 'n Acker steiht. Ah! So, mal kieken, of ik hum ropen kann. Mal proberen. Heff ik hier weer so'n Bild. Hallo. Hey. Ah, he kummt. Goot. Hier, jetzt lett he foort weer 'ne Lücke. Komisch, ne? Hier, dor maakt he denn weer 'n Bült, dor liggt denn de Rest. Maakt de dat nu bewusst oder is dat Zufall, dat, wenn he markt, dat dor een kummt, dat de weg ut Padd fohren deit? So, he is ünnerwegs. Mal sehn, wat hier foort geven deit. 10.000? Ja, nee. 5000 gifft dat bloots för. Dat is ja nich so veel. Ja, so, dat weer 't för dissen Deel. Un wenn ji jo fraagt, wat maakt he as nächstes oder, aha, wat is dat denn hier för 'n Schiet? To'n Bispeel wie dat dor. Denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an. Bi mi geiht dat denn wieder, wenn ik, glööv ik, dat Feld Nummer, welket is dat hier, dack. Dat Feld Nummer 23 ok dösket hebb. Denn geiht wieder. Ne, so, bit denn, winke.